Aijja 10 tarík Disembor 2016, cónibaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Giyóide hailla juma baade Pakistan adde Bangladecór mazé hórtal goijjé Ruáingaré zulúm gorédde Bormaye yiánor uore UNottú pecar diyé Aung San Suu Kyi re Arkanot zabolla. Mongdur uttore Fóhalir mazé giyóide hailla militari goli manúic dóijje de ítararé thana cók nisar goidé yián zanaiyé. Naisafuror gunar bútore militari becá becí zomor, ziyánolla Ruáinga ókkol becí dhorar. Zammoinnattú giyóide hailla duwá Ruáinga murobbi dóri nigiyé goi, ziyán ehón foijjonto lapata. Hodún manúic 6 tarikor lóti Bangladecór mazé aiccé de ítararé BDR e bon gorí raikkíl, ehón wapes dibolla purugaram goijjé, ziyánolla Ruáinga ókkol becí perecanir mazé asé. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Giyóide hailla cúkkurbare juma baade Pakistan Karachi Press Clubor mazé uggúa Ruáingalla buli dhoóñr hórtal goijjé, zeçé Pakistanor dhoóñr dhoóñr parti ókkol házir óiye. Foila córot házir óiye de Pakistan People's Party ibá házir óiye, yá baade Pakistan Jamaat Islam ibá házir óiye, yá baade Human Rights Network Party ibá házir óiye, yá baade uggúa maiyafuaindór dhoóñr jamaat zibá Aurat Foundation asé ibá házir óiye, yá baade Ruáingar dhoóñr dhoóñr parti ókkol ziín Pakistanor mazé mojud asé iín yó házir óiye, ar Pakistanor mazé zedún niki awam ókkol asé beggún házir ói baade ítara muúmikká hár cóoror mazé Ruáingar awasore Bormaye zulúm gorédde yiánoré duniyai tók foóñsaibolla kucíc gorá táibo buli yiáno hoiyé. Endilla giyóide hailla Bangladec Chattogram mazé yó Ruáingalla buliyaré zaga ba zaga hórtal ókkol goijjé, zeçé dhoóñr dhoóñr munozzam ókkol házir óiye ar dhoóñr dhoóñr partir student ókkol házir óiye, zeçé Islamic madrasa ókkolor endilla foróinna fuain ókkol házir óiye. Hámica ítara ziyán Ruáingaré zulúm gorédde asé yiánoré zeddúr fare héddur kucíc muúmikká duniyaré zanai baade Ruáingar bisar óibolla buliyaré meénnot gorédde endilla hár dec ókkoloré hás gorí Ruáinga mozlumor torfóttu becá becí hítaralla dua adde salam zanaiyé. Mongdur uttore Fóhali hoóde híyanor mazé giyóide dui din lótiyaré becá becí zulúm gorér militariye. Farar bútore góliyaré maiyafuain ókkoloré becá becí beizzoti gorér ar ziín góror mazé sóru saman fa iín ó lizar goi. Endilla giyóide hailla háñzoinna mogorifor baade yó militari góliyaré manúic ókkol dóribolla kucíc goijjé, kessú manúic dóra foijjé. Ziín dóra foijjé híinoré thana cók nizar goi, ziyánolla héçe asé de Ruáinga ókkol ehón becá becí dhorar, ziyánolla ehón foijjonto militarir manúic dóriyaré háñza felédde yiánolla baki manúic asé de híin becá becí dhorar, ziyánolla farattú nize baze neeli ehón zoi foribó falla hén hoiyaré hóbor zanaiyé. Héndilla ódede ehón militarir becá becí zomor, zeçé Naisafuror fukottú zibá gunar bútore uggúa militarir sekké accíl, zibáre ehón théran banaibó buliyaré Ruáinga ókkole antas gorér. Giyóide hailla helikoptar foijjíl, yá baade tin garí militari aiyaré éçe zoma óiye, ar háñçar laine yó ar motorsaikel loi yó militari aiyaré Naisafuror zibá gunar bútore théran bonibólla saár, ibá zodi ódde óile añáráttu éçe honó zindigi gorá noforibó, añáráre becá becí zulúm goríbo hoi Ruáinga ókkoloré becá becí hóuf gorér, ziyánolla tamam duniyat asé de Ruáinga ókkoloré duar dorhás goijjé. Arkanor mazé Ruáinga ókkoloré Bormar militari gobormente zulúm gorédde yián duniyar nozoror mazé kissú kissú aái baade ehón kissú dec ókkolottu Bormar uore pecar forer. Zendilla UNor torfóttu giyóide hailla UNor hás nomainda Bijen Embiyaye Bormar mazé NLD lidar óiye de Aung San Suu Kyi re Arkanor mazé zaiyaré mamalaré takid goríbolla buliyaré pecar diyé. Héndilla aró Bormar mazé asé de 14 wán decór embasidor ókkole Arkanor mazé modot loi zaibolla toiyar óiye, ziyánolla Bormar gobormentoré pecar diyé. Ehónor woktor mazé ze hodún kissú modot ókkol zibá komicon banai diyé híbaye goríyaré duniyar muntu fothú ókkoloré Bormaye dahár, mogor híin honó hálotor mazé dedde híyan zanaiyó nozar ar hon zagat der yián buza nozar, mogor hítara endilla zaga ókkolor mazé kissú manúic ókkoloré dedde héndilla midiya ókkolor mazé aní aní duniyar muntu ham duniyaye hoódde híyan tará fura gorér hén hoiyaré noóiya biccác dibálla buli kucíc gorédde híyan Ruáinga ókkole becá becí afsús gorér. Mongdur uttore 9 Oktobor lótiyaré Bormar gobormentor militari ókkole Ruáingaré zulúm gorí kessú fara ókkol sáf gorí duniyaittú mithai félaiyé, héçe bútore Antoilla Zammoinna hoóde yiáno asé, Zaminor mazé zedún Rohingya ókkol accíl, hodún cóhid gorí félaiyé, hodún zinda asé, yián ehón foijjonto ekzone ar ekzonor hóbor pakka gorí nozané. Kessú manúic ókkol Bangladecór ekule aigiyé goi, ar kessú manúic endilla Arkanor mazé oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyóre hári hári asé. Héndilla giyé dé háilla ódode Zaminor mazé aiccé dé military hétunor mazé duwa Rohingya murobbi, ekzonor nam Soyed Ahmod ar ekzonor nam Oli Ahmod, dunuwa bái, ítarar bafor nam Abdur Rahman, ekzonor umor 65 bosór ar ekzonor umor 68 bosór. Hítararé dóriyaré nigiyé goi Sukdaha goba ekzone hoiyé ziyán Borgo zibilor uzuli zargói dé híyan dikké, mogor ehón foijjonto honó hóbor nai, lapata. Ziyánolla ehón farat asé dé manúic ókkol beca beci afsús ar duar dorhás goijjé. Giyói dé 6 tarík lótiyaré Mongdur uttore Hokkán farar hodún Rohingya ókkol hát family accíl, zeçé Zimanghalíttu Bangladecór ekule farat dé tunor mazé kessú manúic BTR e dóri félaiyaré wafes diyé, ziín ehón foijjonto lapata. Ar kessú manúic BTR e dóriyaré raikkíl. Aijja dui din foijjonto óiye dé hítararé garit bóri ek motto Teknaf, ar motto Ledat, ar motto Musunika liza lizaiyaré gúra raikké. Mogor ehón foijjonto Ledar BTR or kemor mazé asé dé yián zana giyé. Héçe kula hale manúic asé dé 27 zon, beci issá Mongdur uttore Lutifarangor manúic. Ehón ítararé wafes dibo hoódde yíanolla maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol beca beci guzorer. Kessú Rohingya ókkole kucíc goijjé hítararé súrai loibálla, mogor kamiyab noór. Gormentor order hísafe hítarattú hámaha wafes gorá foribó hén hoiyaré awaz diyé dé yíanolla beca beci perecan gorér. Ziyánolla tamam duniyat asé dé Rohingya ókkolóre dorhás goijjé, ehónor woktór mazé foijjonto ítara Ledar kemot asé dé yián zanaiyé. Ehón Arkanor mazé Mongdur uttore asé dé Rohingya ókkolóttu beca beci modotor zorurot óiye dé woktór mazé, ar híya bade Bangladecór mazé ze Rohingya gín aiccé hítarattú yó beci zorurot óiye dé woktór mazé. Héndilla Rohingya ókkol jumla bandiyaré WhatsApp group loiyaré kessú mehénnot gorí fucá horí tarálla buliyaré foóñsar dé yián Arkanottú hás gorí cúkuriya zanaiyé, ziín Bangladecóttu Rohingya ókkol asé tará yó. Foila cúrut boóut dhíla cokól loiyaré modot ókkol foóñsal héçe bútore uggúa WhatsApp group zibár nam Rohingya RNLD, ibá yó Bormár mazé 35 lak ar Bangladecór mazé 80 házar thiañ foóñsaiyé, ziyánolla beca beci cúkuriya goijjé. Híya bade ar uggúa ódode WhatsApp group Rohingya News 24, ibá yó Bormár mazé 32 lak foijjonto thiañ foóñsaiyé, ziyánolla hítaralla cúkuriya goijjé dé híyan tará buzí bade midiyar mazé zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.